guys, welcome to my YouTube channel. Jadi di video kita kali ini kita mau bikin Crazy Squishy Tag Ready to Fair and Low dan ya Fair and Low. So let's get started. So tag yang pertama, squishy yang nggak boleh orang squeeze. Aku pilih ini unicorn karena ini nggak boleh orang squeeze soalnya dia udah bisa. Tag yang kedua, ini soalnya crack slow juga gampang banget dicari. Maksudnya kalau di daerah Purwokerto gampang banget dicari. Ini by Squishy Factory. Next buat yang kedua, Squishy yang selalu dibawa ke sekolah karena kita nggak ada, jadi kita next. Kita lanjut ke tag yang ketiga. Squishy yang menurut kalian manis. So kita bikin pilih squishy yang menurut kita manis, oke? so aku pilih tag ini. Kita pilih kategori yang manis muka. Sebenarnya kan kategorinya ada dua, yaitu manis rasa sama manis muka. Tapi kita pilih manis muka yaitu ini. Ini matanya gede. Aku pilih eye ini bloom, replika eye bloom. ini dia. So aku pilih cat. Ini cat head. Kita skip bareng. Dan ini Slow banget, ini nggak kembali asli, ini nggak kembali. Kalau dicopot kita, soalnya ini udah dari pack. kalau aku nggak dicopot, soalnya dikasih aku ini namanya apa nggak tahu nih pak. Ini bagus. Slow Ya, banget pokoknya. Kalau sini cantik banget. Next, buat pertanyaan nomor 4 adalah squishy menurut kamu manis. Buat yang pertanyaan keempat adalah Squishy yang rare. Dan aku ada ini. Aku pilih ini. Kalau aku coffee, Aku pilih ini. Dia dulu. ini Soalnya agak jarang gitu yang jual. Tapi ini yang ini agak suka juga. slow, nggak begitu slow. So kalau aku pilih cat headband lagi. Cuman ini kayaknya yang headband doang gitu. Dan ini tuh jarang banget orang yang jual squishy ini. Next buat yang ke-5 adalah kalau pengen squishy, kalau bisa buat squishy pengen buat apa? Aku pengen bikin yang es krim, soalnya itu soalnya ini good banget, juga enak banget baunya. So kalau aku pilih Yummy Bear maskot yang unicorn by Clean Candy. Next, Next buat 6 itu squishy bentuk binatang, so aku pilih unicorn aku tetap lagi. ini, soalnya ini bentuk paus, unyu banget. So aku pilih ini. Kita squeeze nanti, ini soalnya udah di pack. 1, 2, 3. Kita squishy. Oh ya, ini So. by Kawaii Squishy. Wangi itu kayak wangi lemon gitu. Pokoknya enak. Ini enak Next. banget guys. Next buat pertanyaan ke-7 atau tag yang ke-7 itu ada Sky-Dye Owl Squishy. So aku pilih Ini homemade, squishy homemade, sosis. bikinan dia. Nah, aku pilih cat apa sih ini? Cat toast tapi dia ada coklatnya. So next, Buat pertanyaan kedua. squishy yang sering di squeeze sama saudara. So aku pilih ini lagi, masker double. Aku pilih unicorn karena ini suka di squeeze sama kakak kita Mbak Dea. Kalau aku ini, soalnya ini sering banget di squeeze sama rumah depan tetangga sih, tapi pasti bayi sukanya juga dimakan, katanya enak. OMG nih guys, Bisa banget slow. squishy.
wanginya coba. Soft sama soul, nggak begitu licin tapi enak. Terus Squishy yang kelihatannya mau dimakan itu tag nomor 9. so aku pilih pisang. Aku donat soalnya ini bener-bener kayak mau dimakan beneran. Kalau aku pisang karena ini wanginya tuh manis, jadi aku pengen makan gitu. So next, Buat tag aku yang 10. Kamu squishy yang dikasih. kita but di sini kita squishy-nya nggak ada yang dikasih, alias kita beli sendiri. Kita dengan cara menabung. Tapi kadang-kadang ada yang dibeli. Iya kan, Yang mahal-mahal. dikasih sama diberi itu dikasih sama di itu kan beda. Sebenarnya ada tapi hilang. Oke, jadi kita next aja. Oke. So, terima kasih udah mampir di channel YouTube kami karena kita baru on di YouTube. Jadi jangan lupa klik like, comment, and subscribe. Bantu kami. Sampai Gak usah sampai berapa banyaknya, yang penting bantu kami berkarya. Kita karya positif kok guys, nggak ada yang insya Allah. Intinya kalau kalian subscribe, kita bakal balik subscribe kalian. So thanks for watching and udah mampir di channel YouTube kami. Komen ya kita mau bikin video apa selanjutnya. So bye bye.